He maha ngā hapori Māori e haukerekerehia ana e te kōwhiori i tēnei wā, nā konā anō hoki te huringa o ngā ratonga hauora Māori me ngā iwi ki te waihanga i wā rātou ake rautaki hei āwhina i ngā whānau ki te noho whakamohoao ki te kāinga. I kōrero a Tāroi Black ki tētahi whānau, 10 tāngata te rahi, e noho whakamohoao ana i tēnei wā. Ka noho tapu i roto ra. He 10 mema o tēnei whānau kei te noho tapu i roto i te whare kotahi. Ko tā mātou hiahia kia āta haere, ā, me te mea nei he tamariki anō tā mātou i roto i te whare, nō reira e hiahia ana kia tiakina i a rātou, anō nei i a Māmā, te kuia o te whare, kia noho haumaru tātou katoa. I pānia te tama a Roimata a Sam e waru rā ki muri, he 11 tau tōna pakeke. 10 nā tānata e noho kōpā ana i te whare kotahi nei mō te 10 rā. Me whai rautaki ka tika ahakoa nā uauatana. Kua wāhia ia ki tana rūma, ā, ko taku hoa rangatira, ko tōna pāpā, kai te noho ki tōna taha, ā, ka waiho ia ki te rūma, ā, Ia, mō tēnei wā katoa. Mō nā ratona Māori pērā i te taumata kōrero i Tāmaki Makaurau, e mārama ana ehara i te mahi nāwari te noho tapu pērā i te whānau a Roimata. Te tuatahi me mihi ana ki a rātou, mai a mātou kei konei ki Tāmaki, me mihi ana, ahakoa tērā kia kaha rā, ā, nā te mea kei reira rā, kei te māuiui tonu ana, te motu whānui. Ko tā rātou anake he awhi, he tautoko, pērā i te kai, te rauemi me te whakarono hoki ki a rātou ake nawe. He waea tuatahi e mārama ana he aha te huarahi, te āhuatanga i roto i te whare, ngā nama o ngā tamariki mokopuna, he aha te kai, ngā māuiui ana me ngā mahi, kore ngā, ngā, ngā putea ki te pāpa nei, nā te mea kāre taea i te mahi, teka tōna, te āhuatanga te tuatahi. Ko tāna o ētahi wā he rite nei ki te roller coaster, he tino pai ētahi wā, ka mutu wētahi atu wā ka tino heke, he tino ngenge ia. Nō reira kua kaha rangona tērā āhuatanga ki a ia, i a māua e wānanga ana i nā pō, ko tāna Tēnā mea te mōhio ka pērā, he tino ākina ki a ia. Me kotahi te whakaaro a te whānau a Sam, inā hoki kei te horapa te omikōna, i ēnei wā, kino rawa atu. Taro Black, Te Karere.